Inanahi ra ʻua fārerei roa atu ʻo Hiti FM ia Oscar Temaru, tāvana ʻoire nō Faʻaʻā, i roto ia i te parau nō te 20raʻa o te taime o te faʻatupuraʻahia te parau nō te hīmene faʻaroʻo, e tupu hoʻi te reira i te 21 nō Novema, 2019, i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō nō Ganive i Puʻuraʻi. ʻOia mau, e māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Mai tā ʻoe i parau iho nei, matahiti 1999, tē fātata mai ra te matahiti 2000. E mea rahi te parau e paraparauhia te reira matahiti, ʻua haere roa te tahi mau parau nā roto i te mau ʻēʻa o teie nei ao. E matahiti 2000, te hopeʻa ia o teie nei ao. Haere te reira parau terā matahiti. E terā mahana ʻua niuniu mai terā perepitero nō te fenua Australia, Père Paul Sibert. Hinaʻaro ʻōna e fārerei ia. E hinaʻaro ʻōna e paraparau. Haere mai nei hoʻi, fārerei atu ra māua, paraparau atu ra māua. Nō te manaʻo, te aniraʻa, e aha paʻi tā tātou haʻamāuruururaʻa i te Atua. Matahiti 2000 teie e fā mai nei i mua ia tātou, e aha te ʻohipa tā tātou e nehenehe e rave. E tōna manaʻo, e faʻatupu i te tahi pureraʻa ʻāmui, e te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻĒtārētia. Teie nei, nā ʻō atu ra iāna e manaʻo nehenehe roa tō ʻoe, e tītau paʻi i terā mau ʻĒtārētia e haere mai. Nā ʻō mai nei, ʻaita i te haere au i niʻa i tō tiʻaraʻa, ʻo ʻoe te taʻata e nehenehe e rave i terā. E tiʻa ʻoe i roto i te reira ʻohipa, nā ʻō mai nei, ʻaita. Tītau ʻoe e tae mai mātou. Tītau haere atu ʻoe i parau ʻorometua, tō ʻorometua Porotetani i terā matahiti ʻo Jean Tehaʻapapa, ʻō nei i Faʻaʻā nei, Tehaʻapapa, ʻōna tō ʻorometua, tae pauʻu mai, parau ʻorometua. Terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia. Tupu atu ai te pureraʻa mātāmua, i niʻa i te tahua Puʻuraʻi. E te reira atoʻa matahiti, i ʻāvarihia ai terā tātauro i niʻa. Te reira matahiti. 20raʻa te matahiti, 2019. Mea ʻaita e huru, e ʻamoraʻa mata, 1999, 2019. 20raʻa te matahiti. Nō reira ʻua manaʻo au e faʻanaho i te hōʻē faʻanahoraʻa ruperupe maitaʻi. E tītau manihini i te taʻatoʻaraʻa. Tā ʻoe e ʻō nei i te faʻaara atu ia tātou. E tae atoʻa mai te peretiteni tahito o te fenua, Gaston Flosse, e tōna nūnaʻa taʻata. E tae atoʻa mai te faʻatereraʻa o te fenua, Edouard Fritch, tā i fārerei inanahi nei, e te parau faʻatere hau, e tae pauroa mai rātou. E nō reira, tītau manihini atoʻa roa i te taʻatoʻaraʻa o tō tātou nūnaʻa. Tāpapa mai, tāpapa mai i terā heihei, mea tano e haere mai i te faito hora 5. Nō te mea e rahi te tereraʻa pereʻoʻo, te fāriʻiraʻa i niʻa i niʻa i terā hora. 15 toe. Horo noa ai te parau au e te fāriʻi manihiniraʻa. Re, nā tō tātou ia tāvana Roberto, tō ʻōreroraʻa i te reira taime. Horo noa tiʻa, ʻua haʻamata. Nā te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi e haʻamata. Nā roto i te parau tārava, niʻa mataʻi, raro mataʻi, tae noa atu i te hīmene rūʻau, tuhaʻa pae. Te haʻapiʻipiʻiraʻa tā ʻoe i teie nei, i te hinaʻaro, tiaʻiraʻa, e pure ʻāmui tātou, e te taʻatoʻaraʻa te parau ʻĒtārētia. E hīmene ʻāmui tātou, e tārava ʻāmui tātou. Haʻamāuruururaʻa i te Atua. Pureraʻa i te Atua nō rātou i roto i te fifi. Rātou e ʻōvere nei, rātou i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, rātou i roto i te fare maʻi. Terā te tumu o te fārereiraʻa, pūpūraʻa i te Atua, te mana hope, te tumu o te mau mea atoʻa nāna, ʻōna te ʻArafa, ʻōna te ʻŌmeta. Haʻamāuruururaʻa i te Atua, ʻia riro i te Atua, ʻia riro te matahiti 2020, fātata roa mai ra i mua ia tātou. Mai matahiti maitaʻi atu ā, nō te taʻatoʻaraʻa, nō rātou hoʻi rā i roto i te fifi, i roto i te hepohepo. Terā ia, tītau manihiniraʻa, taʻatoʻaraʻa ʻia tae mai, haʻamata i te haere mai i te hora 5, nō te feiā paruparu hoʻi, mea tano rātou e haere ʻoiʻoi mai, ʻua faʻanahohia parau nō te pārururaʻa, te huiraʻatira, sécurité, parau nō te tereraʻa pereʻoʻo, parau nō te vairaʻa pereʻoʻo, tē anihia ra i te taʻatoʻaraʻa mea tano e, ʻia vai e haere mai hōʻē taʻata hōʻē pereʻoʻo. Haere mai hōʻē taʻata, hōʻē pereʻoʻo, 10 taʻata. ʻAita rā, ʻāfaʻi mai tō tātou mau faʻaroʻo i te fare ʻoire, te tahi atu mau vāhi vai ra i Faʻaʻā nei parking, e tē vai ra ia te faʻaroʻo e haere mai nei i te fare ʻoire, nō te ʻohi i te taʻata, ʻāfaʻi i niʻa i te tahua Pūraʻi, i reira te ʻohipa e tupu ai. Terā ia. E nehenehe e parau e, tūʻatiraʻa rahi teie e vai nei i roto i te faʻaotiraʻa i ravehia, e te parau nō Matārinia. ʻUa ʻite tātou te tau ʻahune te reira. Terā ia 21 nō Noema. E aha ia tātou, tā te ʻohipa tā tātou. Haʻamāuruuru i te Atua. Nō te mau ʻī atoʻa nō teie fenua. Nehenehe roa. E nounou-hia ra i teie nei ao. Teie fenua tō tātou māʻohi nei. 21 nō Noema, parau ia ʻo Matārinia.